Hello Mzansi, welcome to Asikhulume with Pro. I hope you stay, I hope you fall in love and most definitely subscribe. No one can convince me that Ubafo has anger issues in real life. #ShakaIlembe Mzansi, kusho Mission laphana ku-Twitter after guys babone Wiseman laphana kuShaka Ilembe, kanti bayasho ukuthi hayibo, everywhere la actor khona lo mjida guys uhlala anale face lethusako ngazuthi isilwane guys. So abantu abaningi bathi hayibo, angeke nize nisiconvince ukuthi lo muntu lona unema anger issues in real life. Siyambona ukuthi ubafo hayi cha, unema anger issues. We know ukuthi Sibonelo guys, anjengoba vele simadunga Sibonelo lapha kuzalo Sibonelo guys, noma umnika yiphi irole guys, sekubona siyambona la kuma-Location Bioscope, noma umnika yiphi irole wento show guys ngokuthi uyayinila. Simbonile guys kuma-soapie amaningi, simbonile and abantu abaningi bamthanda ngendlela lesimanga. So guys, Wiseman Ncube is actually a nice person in real life, kusho labamatiko. So guys, unemntwana futhi, unebantwana, not even imntwana, unebantwana. Wiseman Ncube uyabakhulisa guys, ayi-one makwemntwana wakhe washona, but bantwana still uyabakhulisa. Labamatiko bathi bamchaza nje umuntu lonelithando kakhulu, umuntu lolunge kakhulu. Bathi lokubona laphana guys, ayibo, ayikuthi uphila leya mpilo mjida. Bathi umuntu lolunge kabi guys, bantu bawera bagqoka ama-character guys. So uma umbona umuntu amubi laphana dlala guys, hey hey hey, umjida losabekako, just know ukuthi that's not who that person is. Bantu bagqoka ama-character. Please don't forget to hit the notification bell, comment down below what you think about Wiseman Mncube. I'll see you guys on the next one. I'm signing out, goodbye.